bonne poutine, a really good poutine. Je mange avant de commencer à préparer mon outarde. Having poutine just before I start fixing up my goose. I didn't go hunting, j'ai pas été à la chasse, mais on nous a donné un outarde. Somebody gave us, I think my brother-in-law gave us the goose, so I got to fix it up. Je pense que c'est mon beau-frère qui nous a donné l'outarde. Fait que je vais l'arranger. Mais avant tout, une bonne poutine de la cantine chez Nat à Longue Pointe de Manger. This is where I got it from. So, enjoy your afternoon, everyone. Bon après-midi, tout le monde. Hein? Oui, hein? Oui. Là, c'est chewy. Ça, c'est chewy. Hein? Toi aussi, tu vas manger. Tu vas manger dans l'auto. OK? Tu devrais aller te le chercher. Hein? T'as faim, toi aussi. He's hungry. I'm going to go get his food, too. Enjoy your afternoon, everyone. Bon après-midi.